Иаҳхысуа амчыбжь беиан ҳаспорт хҭысқәа рыла, аха ҳара ишәзалаҳкааит иҳазҿлымҳара зышәҭаша анҵамҭақәа. Абзиара шәымаз! Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи», уи амҩаԥгаҩ сара, Асида Сагариаԥҳа. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Аҟәатәи акоманда «Динамо» ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿы ахада иаԥсахоит. Афиналтә еиԥылара мҩаԥысит астадион «Динамо» аҟны. Ажәабжь иацылҵоит аиԥылара иахәаԥшуаз сколлега Адица Сагариаԥҳа. Аԥсны ахраҿы агаразы аицлабра иалагалаз аԥсахрақәа ирыбзоураны сынтәатәи асезон иалахәын 10 командак рыспортсменцәа. Ашьапылампыл арегламент инақәыршәаны 10 командак еихшан ҩ-гәыԥк рыбжьара, гәыԥцыԥхьаӡа хә-командак ахыԥхьаӡаланы. Араҟа аицлабра иазыԥҵәаз аԥҟаррақәа инарықәыршәаны, гәыԥцыԥхьаӡа ԥшьба-ԥшьба хәмарра мҩаԥыргеит, иара убасгьы плей-офф ахәмарра. В этом году кубок у нас был чуть другого формата. У нас участвовало две команды из на тот момент ещё любительской лиги сельского чемпионата. Это была команда Уарча и команда Чолоу. Были две группы. По итогу групповых этапов в первое, второе место вышли из группы. Дальше система плей-офф. И вот сегодня у нас финал, Афон — Динамо. «Динамо» дважды становилась чемпионом в своей истории. Последний раз в 2010 году. И Афон участвовал два раза в финале. Это 14-15 год, но титула у них, кубка нету такого. Поэтому борьба очень будет интересная. Я думаю, будет хороший футбол, ажиотаж. Поэтому будем ждать матча. Шьабаҭ Логәуа иажәақәа рыла, Аԥсны ахраҿы агаразы афиналтә хәмарра аҵыхәтәантәи еицлаброуп 2023-тәи ашықәсазы. Аицлабрақәа рнаҩс ашьапылампыл азы ашықәс аихшьаалақәа ҟарҵоит, иааиуа 2024-тәи ашықәсазы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара нап адыркуеит. Это последний матч этого сезона. Мы подведём итоги как раз вот финальным матчем Афон — Динамо и будем готовиться уже к следующему сезону команды и Федерация футбола. Да, в 2024 году начнётся, приблизительно это будет март месяц, даты будут чуть-чуть позже определены. Аҵыхәтәантәи 50 шықәса рыҩнуҵаҟа ашьапылампыл азы адунеи ачемпионатқәа зегьы ирҭаан избахьоу, ашьапылампыл аҟны аԥышәа ду змоу, ари аспорт хкылымкаалаз гәыбылра аду Валери Қьырҭбаиа Аԥсны ахраҿы агаразы иахьатәи афиналтә хәмарра даҭааит ибарц. Валери иажәақәа рыла, аԥсуа ҿар згәыжәла џьбароу, згәышьамх ҵару, ашьапылампыл азы аҟазара ҳаракы зшьеи здеи ирылоу шракәу. И я вот сейчас вижу, на каком подъёме всё это, как дети сейчас, с какой любовью ходят на тренировки футбола и играют хорошо. Ну и вот пришёл специально посидеть, поболеть за эту нашу молодёжь. Валери Қьырҭбаиа инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳтәыла аҩнуҵаҟа еиуеиԥшым ашьапылампылтә клубқәа русура ихадароу аҭыԥ шааннакыло изызҳауа аҿар аспорт радыԥхьаларазы. Иара убасгьы Валери илымкаала игәыбылра адуп Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо». Вы знаете, вот мне очень нравится общество «Динамо». У них огромная школа, у них огромное количество детей, которые все возраста. Они большую работу делают, знаете, они ведут большую работу тренерскую. Они детей, огромное количество детей воспитывают. И главное, и будет ли он там выдающимся футболистом, это не главное. Главное, что они все оторваны от улицы. И очень, очень, конечно, благодарен Астамур Борисовичу Адлейба, который занимается вот этой, он руководит этим обществом «Динамо», он руководитель общества «Динамо», он молодец, он огромную работу делает. И главное, что он это делает с удовольствием и с большой любовью. Это главное, когда человек делает всё, что он делает, с любовью и искренне от души, тогда и успехи будут. Аицлабра адәаҿы аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит акомандақәа рыхәмарҩцәа. Аҩгангьы ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа аԥырҵон изныкымкәа. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа ргәалаҟазаара шьҭнахит аспортсменцәа иаадырԥшыз азыҟаҵара ҳаракы. Аицлабрақәа раан ари аспорт хкы азҿлымҳара азҭо ашьапылампыл абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа иацлоит. Афиналтә хәмаррақәа рыҟны Афони Аҟәатәи Динамои 3-3 ҳәа еиҭахеит. Аӡбаҩцәа акомандақәа ахәмарразы ирзацырҵаз аамҭа иабзоураны Аҟәатәи Динамо 3-5 ҳәа Афонтәи акоманда иаԥнагоит. Аԥсны ахраҿы агаразы актәи аҭыԥ ааннакылоит. Аицлабра иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаахеит Гари Лагәлаа. Адица Заӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аспорт адунеи. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Аҟәатәи «Динамо» акоманда аиааира агоит ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рыбжьара Аԥсны ахраҿ агаразы имҩаԥысыз аицлабраҿы. Аԥшәмацәа афинал аҟны Гәдоуҭатәи «Риҵа» акоманда 4:0 ҳәа ириааиуеит. Иҳәатәуп, аиааира згаз акоманда иааиуа ашықәсазы «Динамо» акоманда хада иаланы Аԥсны ачемпионат аҟны ишықәгылоу. Кубок Абхазии среди юношей впервые вообще проводили. Так сложилось, что динамовцы победили. Поздравляем их с этим успехом. Молодое поколение, я надеюсь, будет пополнять старшую команду, которая в следующем году, наверное, будет в дублях играть. Планируется тоже проведение дублей. Среди младших возрастов проводится первенство Абхазии. Получается, закончится первый круг, чемпионат мы проводим среди детей 2009-10 года рождения. Закончится первый круг, второй круг будет весной. А более младшего возраста играют в первенстве без определения мест, как мы обычно это проводим. Подходит к концу, остались несколько матчей провести, и уйдём на зимний перерыв. Мы участвовали в детско-юношеском турнире Кубки Абхазии по 2007-2008 годам. Кубок прошёл хорошо, организация, всё было на высоком уровне. Мы на протяжении турнира шли хорошо и дошли до финала. В финале мы обыграли футбольный клуб «Рица» с 4:0. Эта победа охарактеризовала наш весь путь. Леон иорден занашьо, Аҟәатәи «Динамо» акоманда зихәмаруаз Варлам Лакрба игәалашәара иазкыз ашьапылампыл азы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә турнир хыркәшахеит. Аиааира згаз акоманда иалкаахаз аспортсменцәа ртәы сколлега ишәзеиҭалҳәоит. Аҟәатәи «Динамо» ахәмарҩы, Леон иорден занашьоу Варлам Лакрба игәалашәара аҳаҭыр азы сынтәа 10 шықәсоуп имҩаԥысуижьҭеи ақәыԥшцәа рыбжьара ашьапылампыл азы атурнир. Есышықәса аицлабра зҿлымҳара азҭо аспортсменцәа рхыԥхьаӡара еизҳауеит, атурнир аҳәаақәа арҭбаауеит. Аԥҵара 18 рзы ихацыркыз аицлабра иалахәын аа-командак ршьапылампыл асыҩцәа, қәрала дара 2004-и 15-и шықәсқәа ирыҵаркуаз ракәын. Ну, турнир проходит, я бы сказал бы, на таком хорошем уровне. Детишки, главное, все довольны. У нас есть команды те, которые впервые вообще участвуют в турнирах. Для некоторых из них это первый турнир вообще. Мы каждый год стараемся проводить этот турнир, значит, самых маленьких детей, которые у нас есть. Вот, это как бы и почва для них уже будет в дальнейшей ихней футбольной карьере. Аицлабра адәаҿы аспортсменцәа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит, иҟоуп ахәмарыҩцәа рыбжьара ааха заузгьы, аха уи рус аԥырхага анамҭеит. Араҟа еицлабуаз аспортсменцәа зегьы азыҟаҵара ҳаракы аадырԥшит. Ахәаԥшцәагьы ирбаз аицлабра ирызцәырнагеит агәалаҟазаара бзиа. Уи аихшьаалақәа рыла ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш турнир аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» ахәмарыҩцәа, аҩбатәи «Академиа Юнити», ахԥатәи Очамчыратәи «Ерцахә». Иара убасгьы атурнир аҟны иалкаан иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа Сандроу Базба, иреиӷьу ахәмарҩы Басаҭ Зарандиа, иреиӷьу ажәылаҩ Асҭан Мурзан Оглы, иреиӷьу ахьчаҩбжа Сандро Лорҭкипаниӡе, иреиӷьу ахьчаҩ Никита Лакоба, иреиӷьу амбахьчаҩ Сандро Кучбериа. Адица Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, «Аспорт адунеи». Шарена Гәниаԥҳа аҩбатәи аспорттә разриад лыхьчеит Елец ақалақь аҵаа-қәшьқьраразы аԥхьахә агаразы имҩаԥысыз аицлабраҿы. Шарена лразриад аҟны зегь реиҳа иқәыԥшу аспортсмен ҳәа дыԥхьаӡоуп. Лара атурнир аҟны иналыгӡеит ҩ-программак: икьаҿуи уи еиҳауи. Апрограмма кьаҿ аҟны иахәҭоу абалқәа инареиҳаны илгоит, уи 13 балл инацны. Шарена Гәниаԥҳа Шәача ақалақь акоманда ахьӡала дықәгылеит. Ставрополь имҩаԥысыз зхы иақәиҭу ақәԥаразы «Вольники Кавказа» зыхьӡыз арегионқәа рыбжьара аицлабраҿы аԥсуа спортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа маҷымкәа иааныркылеит. Аицлабраҟынтә игьежьыз ҳаспортсменцәа реихьӡарақәа аилкааразы ргәаанагара ҳацеиҩыршеит. Аԥснытәи акоманда еихьӡара бзиала иқәгылеит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Ставрополь имҩаԥысыз зхы иақәиҭу ақәԥаразы атурнир аҟны. Ари аицлабраҟны лабҿаба иаҳбеит изызҳауа аспортсменцәа аҿарацәа аҟыбаҩ ҷыда шрылоу, рҳәеит азыҟаҵаҩцәа. Актәи аҭыԥ ааникылеит Владлен Қапба, аҩбатәи иргеит Денис Џьапуи, Тамерлан Мулахасаноглы. Аџьаз медалқәа рҽаԥсартәит Донат Гәыблиа, Денис Занҭариа, Ален Цкәуа, Алиас Ҳаџьымба. Зынӡа атурнир иалахәын Ҟабарда-Балҟариа Абхазиа, Чечентәыла, Адыгатәыла, Ҟрым, Ҟарачы-Черкесск, Аԥсны рҟынтә 250-ҩык аспортсменцәа. Акоманда атурнир иаздырхиеит Ҭемыр Џьапуа, Ахра Ҵәыџьба, Виктор Бараловец, Алмас Кецба. Ҳхәыҷқәа рхы ибзианагьы аадырԥшит, уи агхақәагь ҳамоуп, ҳәарада, уи агхақәа ушьҭа ара азал аҿы ахәшьара ҳҭоит, аус адаҳулалоит, ааи. Мулаха санаглеит, Амирлан ҳәа дсымоуп, хәыҷы, 22 килограмма, аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит, иахьынӡаздыруа Адыгеиа аҟынтәи диақәԥон афинал аҿы. Актәи аҭыԥ аанызкылаз, ҳәарада, ибзианы дықәгылеит, иара ианашьан абри атехникатә аҳамҭа, акубок ирҭеит хаҭала, ибзианы ихы ааирԥшит. Ԥшьеиԥыларак ҟаиҵеит аҷкәын, ибзианы ихы ааирԥшит. Хеиԥыларак мҩаԥызгеит, ԥшьба мҩаԥызгеит, аха хԥа саиааит, акы саҵахеит финалаҿ, ҩ-балк сықәхеит, аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит, Гагра иааз соревнованиаҿ актәи аҭыԥ ааныскылеит, Москва аҟынтәи иҟан ибзиоу акоманда. Финалаҿ саиааит, 7:1, пояс сырҭеит, медаль сырҭеит, ибзиан соревнование, сгәаԥхеит. Атурнир аҟны актәи аҭыԥ аанызкылаз Владлен Қапба фышықәса роуп ихыҵуа, иҿцәажәарагьы маҷк иуадаҩхеит. Владлен иқәраҟны иреиӷьу алҵшәақәа ааирԥшуеит. Я боролся две схватки и выиграл первое место. В какой весовой категории вы? 28. Меня привела мама и папа на борьбу. А где ты участвовал, в каких турнирах? В Черкесске, в Ставрополе. Ахԥатәи аҭыԥ згеит. Ну, ибзианы имҩаԥысит атурнир, са зегь сгәаԥхеит. Сытренерцәа ирҳәаз ҟасҵаӡомызт. Абри абра иҟасҵо атурнир аҟны иҟасҵалар. Сара хәышықәса ҵуеит ақәԥара салоуижьҭеи. Аԥсны аҩбатәи акы згеит, ахԥатәи. Уажәы Урыстәыла Ставрополь ахԥатәи згеит. Ара аҩызцәа сымоуп. Ари аспорт иаҳа ибзиа избеит. Олимпиада саиааир сҭахуп. Уи аиааиразы иҟаҵатәи? Уи аиааиразы абра атренировкақәа рҟны ибзиан схы мҩаԥызгалароуп. Ну, стараемся вообще часто выезжать на соревнования, ну, по мере возможности. Если помогут нам, да, выделят возможности. Повезём, конечно, часто это, ну, когда часто выезжаешь, и опыт, дети быстрее опыт наберут. Ничем не уступим мы, допустим, даже на Севере Кавказе вообще никому не уступим. Вот касаемо детей, что, ну, требуется, чтобы чуть-чуть вывозить детей, обкатку давать. А так мы сами тоже тренировались в Москве, в Питере, знаем, как что делать, как работать. С Денисом Царгушем тренировались, опыт имеем, слава богу. Я с этого зала, со Свамба 9, это Тимур Джоп, он мой тренер. Ари азал ахь иныҟәоит ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи, зынӡа 40 инарзынаԥшуа ақәԥаҩцәа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит хәҩык азыҟаҵаҩцәа. Ахәыҷқәа гәыԥ-гәыԥла ишаны аус рыдырулоит. Урҭ рахьтә еиҳа иласу ақәԥаҩцәа алԥшааны рԥышәа аизырҳаразы, аицлабрақәа ралахәхаразы аҳәаанырцәгьы лассы-лассы иргоит. Атурнирқәа рацәаны иҳауеит, иахьатәи аамҭала аҩызцәа ҳамоуп, Нхыҵ Кавказтәи, ну, аҩызцәа, Урыстәыла иҟоу аҩызцәа есымша адгылара ҳарҭоит, ашықәс нҵәаанӡа ҳгәы иҭоуп абрахь Краснодартәи акраи ахь ҳцарц, ҳақәгыларц. Ҳәарада, иҳамоуп, аӡәык иакәӡам, ҩыџьагьы, хҩыкгьы ҳамоуп, дыҟоуп Попков Донат ҳәа, уажә ҳахьцазгьы Ставрополь, ус иоуп, ақәԥара, вообще аспорт убыс ишоуп, иахьа уаҵахароуп, уаҵәы уиааироуп. Даара сиқәгәыӷуан, аха убыс иҟалеит, выход финал азын даҵахеит. Ҳәарада, иҵегь дсымоуп Қапба ҷкәын, Қапба Алан ихьӡуп. Уи анаамҭаз травма ихьит. Черкезиа Нестор ихьӡуп, аашықәса ихыҵуеит, ибзианы ихы ааирԥшуеит ара Аԥсынра иқәраҿы, дчемпионуп. Ҳәарада, зегьы-зегьы, зегьы ахәыҷқәа зегьы-зегьы бзиоуп, просто аус рыдаҳулароуп. Азыҟаҵаҩцәа рганахьала акәзар, зыҩаӡара ҳараку Аԥсни Урыстәылеи иалкаау аицлабрақәа ириааихьоу роуп. Урҭ рԥышәа рымардоит иахьа изызҳауа аҿар. Дара ражәақәа рыла, аспортсмен иақәнаго аҩаӡара аҟынӡа инагара амчи алшеи аҭахуп. Насгьы ацхыраара ҟазҵо рганахьала акәзар, еиҳарак аҭаацәа роуп зхы ахьизго. Соревнования, да, помогал нам база, вот, Конгресс. Хотелось бы побольше, чтобы таких людей были, да, чтобы побольше были такие люди, которые найдут времени, найдут возможность нас чаще отправлять. Вот и хотелось бы. Ажәанба ихьӡ зху амҩаду 9 аҩбатәи аихагыла аҟноуп иахьыҟоу ижәбо аҽазыҟаҵарҭатә зал. Иҳаҩсыз ашықәсазы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Азали уи иаднакыло ауадақәеи зехьынџьара еиҭарҿыцын. Иахьа араҟа зҽазыҟазҵо аспортсменцәа ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Ари аус аҟны ацхыраареи адгылареи аиҭеит Алиас Сангәлиа. Аспортсменцәа зыда ихәарҭам амаругақәа рыла еиқәдыршәеит Аԥсны аҵара аминистрреи абокси ақәԥареи атлетика хьанҭеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол анапхгареи. Иҳәатәуп ари ахыбра ишааӡахьоу адунеи, Европеи Урыстәылеи рчемпионцәа. Раӷьырак азыҟаҵаҩ занааҭала аус руеит. Ҳазҿу аус аганахьала, ҳәарада, ирацәан асоревнованиақәа, ҳахьзымцазқәагь рацәоуп, аха ара иуҳәозар, Аԥсны аҩныҵаҟа даара асоревнованиақәа имҩаԥаҳгон, зехьынџьара ҳхы алаҳархәуан. В этом году выделился один с Абхазии, это Харчилава Данил. Он стал третьим на Ярыгинском турнире. Ну, Ярыгинский — это как отбор на Европу. Кто выигрывает, едет на Европу. Ну, попадаешь в команду сборной России по взрослым. Вот наш Данил Харчилава с Абхазии. Он стал третьим на этом турнире. Азыҟаҵаҩцәа иазгәарҭоит сынтәатәи ашықәсазы зхы иақәиҭу ақәԥаразы атурнирқәа маҷымкәа рхы шрыладырхәоз, уи аҩнуҵаҟатәи аицлабрақәа инарҷыданы аҳәаанырцәтәиқәагьы. Алыҵшәақәагьы даара уреигәырӷьаратә иҟоуп ҳәа инаҵыршьит. Хара имгакәа, Европа ачемпионра Ашьхәыдаба изкны имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи атурнир иалахәхараны иҟоуп арҭ аспортсменцәа. Уи анаҩсгьы ааԥхьара рымоуп Краснодарҟа. Убри ала, ашықәс хдыркәшоит ари аспорт хыбраҟны зҽазыҟазҵо аспортсменцәа. Ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҟны ихацыркхеит Кавказ ахраҿа захьӡу аҭыԥҳацәа рыбжьара амҵәышәымпыл асразы жәларбжьаратәи атурнир. Аицлабра еизнагеит Аԥсны еиԥш аҳәаанырцәтәи акомандақәагьы. Атурнир хыркәшахоит аԥсшьара мшқәа рзы. Аицлабрақәа ирылагаанӡа аспортсменцәа атурнир аартра рыдырныҳәалеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагбеи, Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рзы аилак аиҳабы Ельза Ҳагԥҳаи. От лица Государственного комитета по делам молодёжи и спорта мы вас искренне всех поздравляем с открытием международного турнира под названием «Кубок дружбы». Огромное спасибо краснодарской команде за ваш визит. И, конечно же, мы вас всех искренне просим показать нам зрелищную игру. Дорогие наши юные баскетболисты, наши юные звёздочки баскетбола, могу даже так сказать, потому что вы действительно работаете, занимаетесь и любите этот вид спорта. Поздравляю вас с открытием Кубка дружбы. Это хороший турнир, который будет иметь традиции ежегодно принимать много гостей, потому что этот турнир должен расширять свою географию и принимать здесь много команд и показывать то мастерство, которое вы можете научиться у ваших тренеров. Аиҩызара ахраҿа захьӡу жәларбжьаратәи атурнир иалахәуп хә-командак: ареспубликатәи иреиҳау аҟазаратә спортшкол «Крылья Абхазии», Аҟәа, Гагра, Краснодар. Краснодартәи акоманда раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааит. Уи азыҟаҵаҩ Мариа Курлова излалҳәаз ала, Аԥснытәи акомандақәа изныкымкәа Урыстәыла атурнирқәа рыҟны еиқәшәахьеит. Ҳкоманда ахә бзианы илшьеит. Краснодартәи акоманда акәзар, аԥышәа бзиа змоу ахәмарыҩцәа рыла еиҿкаауп. На турнир попали по приглашению Николая Гущина. Встретились с их командой в городе Геленджик на турнире. Товарищеский турнир был, и после чего Николай нас любезно пригласил на турнир. Мы быстро скооперировались и приехали в ваш замечательный город. Да, играли с вашими двумя командами. У вас есть вторая и первая команда. А вторая команда, девчонки молодые, неопытные ещё, поэтому получилось достаточно легко выиграть. Первая команда, очень свежая команда, настроена мощно. Боролись и проиграли 10 очков в конце четверти, четвёртой. Команда понравилась, бегущая, мощная команда. Да, приехали впервые в Абхазию. Великолепный у вас климат. К сожалению, попали в дождь, но очень нравится. Аӡбаҩцәа реилазаара хадара зызуа Николаи Гущин иҳәеит ари атурнир мҩаԥысуижьҭеи ҩышықәса шҵуа. Аԥхьаҟа иара есышықәсатәи турнирны аҟаҵара ргәы ишҭоу атәы иҳәеит. Послевоенное время мы ни разу не проводили турниры такого масштаба, чтобы приглашать команды из-за рубежа, то есть из России, ближних стран СНГ. Идея родилась давно, просто всё как-то не могли воплотить в реальность, в мечты свои. Ну, Госкомспорт посодействовал, пошёл нам навстречу. И мы вот постарались организовать такой турнир, сделать его более красочным. Николаи Гущин иҳәеит ари атурнир ахь ааԥхьара шрымаз Ҭырқәтәылантәи, Кавказынтәи, иара убасгьы Урыстәыла егьырҭ арегионқәа рҟынтә акомандақәа. Дара рхатә ҩнуҵаҟатәи атурнирқәа ахьрымоу аҟынтә изымааит. Будем играть по круговой системе. Я думаю, что турнир пройдёт на хорошем уровне. Хотелось бы, конечно, чтобы наша география расширялась, но мы будем к этому идти, будем стремиться. С года в год мы будем делать всё и больше, и ярче, и красочнее. Я думаю, что у нас всё получится. Гагратәи аҭыԥҳацәа ркоманда 10-ҩык ахәмарҩцәа рыла еиҿкаауп. Амҵәышәымпыласыҩцәа иазгәарҭеит атурнир ахь акыраамҭа аҽазыҟаҵарақәа ишаҿыз, актәи аҭыԥ агаразы ишазыхиоу. Уажәы ааигәа декабрь амзазы Еиск ҳцароуп, ҳгәы ҭоуп убри. Иара убасгьы уажәы ҳааигәа ҳаҟан Геленџик. Аха уаҟа хәыҷык ишаҭахым ҳахәмарит. Ахәмаррақәа зегьы ҳара ҳзын уи ибзиоуп, избанзар еиҳа аԥышәара ду ҳаднаҵоит. Ҳгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, ҳгәы иаанагоит иахьа ибзианы ҳахәмаруеит ҳәа. Акомандақәа еицлаблоит аикәшаратә системала. Ахәмаррақәа мҩаԥысуеит абҵарамза 23 инаркны 26-нӡа. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ашкол хәыҷқәа 22-тәи рыспартакиада апрограмма инақәыршәаны Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорткомплекс ахыбраҟны имҩаԥысит анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара аицлабрақәа. Уи иалахәын ақалақь иаҵанакуа 12 школ ркомандақәа, иара мҩаԥысуан хәымш рыҩнуҵаҟа. Аицлабра аихшьаалақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит актәи ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи 11-тәи ашкол, актәи аҩбатәи ашкол. Сегодня у нас проходит волейбол среди девочек. В этих соревнованиях принимают участие 12 команд с различных школ города, плюс лицей-интернат. Я хочу сказать, что соревнования длятся уже сегодня пятый день, сегодня финалы. Вот третье место завоевала первая школа, сейчас идёт игра, борьба за первое место между 11-й и второй школой. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Нодар Ҵышәба иҽы Радеда актәи аҭыԥ ааннакылеит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Павловтәи аипподром аҿы аҽыҩратә сезон ахыркәшаразы имҩаԥысыз аицлабраҿы. Ишәгәалаҳаршәоит Радеда иаҳхысыз амзазы Аԥсны ихраҿы ахада ишаиааиз. Абарҭқәа зегьы ртәы ҳалацәажәоит анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аҽырҩра мҩаԥысын хышықәса зхыҵуаз шьацқьа харҭәаау англыз ҽыжәлақәа рыбжьара 1800 метра адистанциаҿы. Ари аицлабра иалахәын 11 ҽы. Урҭ рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылеит Нодар Ҵышәба иҽы Радеда. Иҳәатәуп Краснодар аҽыҩратә сезон ахыркәшара ишалахәыз аԥсуа ҽқәа маҷымкәан. Шықәсык зныкоуп, закрытый скаковой сезон ахьӡуп иара. Абас ахыркәшара азыҳәан убра абас сынтәа иаҳрыкәшеит аҽырҩра, аиааирагьы ҳгеит. Амшгьы цәгьан, ихьҭан, абыржәы Краснодар нас аипподром аҿы аԥсуаа молодежь убра инеиз, сара абас сыԥшуан, аԥсуаа молодежь рацәаны инеин, абарҭ аинтерес рымоуп. Убра аҽырҩра ҳахәаԥшуеит ҳаинеит. Абас агәыблыра рымоуп, аҽқәа рдыруеит, нас ҳаҽқәа, нас аҷкәынцәа, уа рыҽқәа рыҩуан, Абхазаев Беслан иҽыҩуан, Даур Агәхаа иҽыҩуан, аҷкәынцәа абас рыҽқәа ҩуан, абарҭ рызегьы поддержка ҵас инеит абарҭ рзегьы. Аха даара ирацәан, угәы иаахәаратәы иҟан. Аҽы аинтерес даара иӷәӷәаны ирымоуп, аха макьана ара Аԥсны аҩныҵҟа даара лшара ҳамаӡам. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҿартә политика аҟәша аиҳабы Идрис Караосман-оглы иазгәеиҭеит сынтәатәи асезон азы аԥсуаа рыҽқәа қәҿиарала Урыстәыла ишықәгылаз. Аканал «Конный мир» изныкымкәа иалкаан иахцәажәахьеит аԥсуаа реихьӡарақәа, иҳәеит иара. Урыстәыла, нас абри Краснодарский край, абри ипподромқәа рҿы зехьынџьара Аԥсны абираҟ иахашәыршәыруа абас иҟоуп, аҭагылазаашьа ҟарҵахьеит ҳаиҳабацәа аҽырҩцәа. Уи аамышьҭахь нас уаҵәҟьа Даур Агәхаа иҽы еицлабуан, Адгәыр Ԥачалиа иҽы еицлабуан, Беслан Аԥхазоу иҽы ыҟан, урҭгьы даараӡа ибзианы рхы иаадырԥшит, даараӡа ҳаигәырӷьан абас ҳхынҳәит уаантәи. Аԥсацәа рзыҳәан даараӡа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит, уи Урыстәыла нас конный мир ҳәа изышьҭоу ижәдыруеит, уаҵәҟьагьы убри ирҳәеит, нас аԥсацәа рыҽқәа, аԥсацәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит, аԥхьахәқәа ирацәаӡаны иргеит. Ижәдыруеит, Адгәыр Ԥачалиа иҽы Аԥсны Голд захьӡыз, егьырҭ аҽқәа бзиаӡақәа ҳамоуп, Радеда, Абхазиан Сонг ҳәа зышьҭоу, Беслан Аԥхазоу иҽқәа. Ирацәаӡоуп Аԥсны, нас Аԥснынтәи аҷкәынцәа Урыстәыла абас алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа. Уи ушьҭа традициахеит, есышықәса ҳазыԥшуп иаҳа еиӷьхоит ҳәа. Насгьы ҳатрадициақәа даараӡа иашьашәало спортуп, убри азыҳәан абри ҳахаҵгылоит, аҿар аганахьала ҳахаҵгылоит, иаҳагьы ирацәахар ҳҭахуп, ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит ҳара ҳҽыбӷаҟазацәа, аҽыҩцәа, ҳаԥхьа иаҳагьы еиӷьны иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәатәи асезон азы Нодар Ҵышәба иҽы Радеда хәҽырҩрак иалахәын, зеиӷьыҟам алҵшәа бзиақәа аанарԥшит. Иара убасгьы ҳаҩсыз амзазы Аԥсны Ахада ихраҿ агаразы имҩаԥысыз аҽырҩраҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Радеда. Ԥхьатәи аҿы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылт. Аҩбатәи аҿы Анилина ҳәа иахашьҭаз аҽыӷәӷәақәа цон, убра актәи аҭыԥ акит. Нас адерби ҳаззырҳәо, убра ахԥатәи аҭыԥ акит. Нас аԥсы ҳаршьеит, егьит, нас Аԥсны иааҳган, апрезидент изкны аҽырҩран, убра актәи аҭыԥ акит. Абри уҳәозар, аҽыццышәқәа иаҳа иццакуа аҽы иԥхьаӡо аҽы. Нас аҽырҩраҿы, аспорт аҿы иццакуа аҽқәа, апорода иоуп. Аԥсуаа ирааӡо аҽқәа иахьа қәҿиарала Краснодартәи аипподромқәа рыҟны иқәгылоит, уаҟагьы аҽааӡарҭатә ҭыԥқәа еиҿкааны ирымоуп. Ҳтәыла аӡыргареи Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт азы уи ҩаӡара бзиоуп ҳәа азгәеиҭоит аҽааӡара знапы алаку Нодар Ҵышәба. Иара ԥшь-ҽык инарзынаԥшуа Краснодар изҭагоуп. Аҽааӡара ахарџь маҷымкәан иаҭахуп, уи азыҟаҵаҩцәа, аҽыҩҷкәынцәа, аветеринартә клиника, иара убасгьы аҳәаа аиагара уҳәа аџьабаа рацәаны иацуп. Ицәгьоуп, ари аҽы Урыстәыла акра цәгьоуп. Ҳазмыргәырӷьазқәаз ыҟоуп, ҳзыргәырӷьаз ыҟоуп. Нас есышықәса еиԥшӡам. Аамҭа аҽаԥсахуеит, егьи аҽқәа рызҳауеит. Аҷкәынцәа ибзианы Аԥснынтә зҽаласырхәуа рацәоуп. Ирацәоуп, аџьабаа збо рацәоуп. Иашьҭоу ацара рацәҟа. Аҽы шықәсыктәи абара 300-400 нызқь рҿынӡа, шықәсык, ҽык абара цоит анысҳәа, аҽы изеиҭо ҳа иҳаимҭо ҳазҳәозгьы ҟалеит. Ҳтәыла аҩнуҵаҟа акәзар, аҽааӡара ауадаҩрақәа ацуп, уи зегь зыхҟьо, ишаҳҳәахьоу еиԥш, ахарџь маҷымкәан иақәырҵтәуп. Макьаназы Аԥсны ирааӡоу аҽқәа аҩнуҵаҟатәи аицлабрақәа ирылахәу роуп, дара урҭгьы рхыԥхьаӡара маҷуп. Аҳәынҭқар аҩаӡара аҟынӡа иӡбтәу усуп ҳәа азгәарҭоит аҽааӡаҩцәа. Аҽқәа ааӡарҭа ҭыԥ сыман, аҽқәа ҳааӡон, аха иамуӡеит. Аҽқәа ара иааӡаны, Урыстәыла апаспорт ҳзыҟаҵаӡом, апаспорт ҟоумҵакәан аҽы узҭагаӡом. Аҽы ҳарџь ақәҵаны, аҽы Аԥсны иааӡаны, Урыстәылаҟа иҭыганы иҳарыҩуа авозможность ҳамаӡам. Нас уи аҩыза алҵшәа ҳамаӡам, избанзар, ҳаҽқәа рпаспорт ҳзыҟаҵаӡом. Командақәа ыҟоуп, аҷкәынцәа аҽқәа ҭакны ирымоуп, даара џьабаа адырбалоит. Аҽырхәмаррақәа рҿы аҽқәа бзианы еиҵагыланы ирымоуп. Аха убырҭгьы ацхыраара хәыҷык рҭахуп, убырҭ цхыраара хәыҷык рымазар, аҽыҩқәа ара Аԥсны акрацәгьахеит. Аҭәа ахәаны иааугароуп, афатә, аветеринарцәақәагьы дҳамам. Аветеринар аҽканахьлагьы арҭ, нас, избасҳәо, абри аинкубатор еиԥш иааӡо аҽқәоуп. Аветеринаргьы Урыстәылантә дааҳгароуп. Даагақәоуп. Аԥсны усынҭ аҽыҩқәа рҿгьы, нас, иҳамаӡам, аснимакқәа ҟаҵатәуп, аҽаканахьлагь ашьа ҭатәуп, аҳәынҭқарра аҿынтә аинтерес ҟаҵатәуп. Аинтерес ҟаҵаны иазнеироуп. Уажәы Урыстәыла Министерство сельского хозяйства иҟоуп коневодство. Коневодство ҳәа ыҟоуп. Аконзавод дуқәа змоу аԥара рырҭоит, ирыцхраауеит, ҳа ҳҿы уажәы изыҟаӡам. Ара зны-зынла ҳаицхыраауеит, дос иҳалшо ҳаицхыраауеит, овес нахьхьи 12 мааҭ иркуеит, ара иааугаанӡа 23 мааҭ иркуеит. Аԥа нахьхьи 100-200 мааҭ иркуеит, нас ара иааугаанӡа 500 мааҭ рҿы итәоит. Ани аҽыҩгьы аныҩлак, нас ани призовой ахьӡуп, аҳамҭақәа ирырҭогьы, хәыҷык нас Урыстәыла еиԥш, Урыстәыла нас 5 миллионк ахыҟоуп, 3 миллионк ахыҟоуп, 10 миллионк ахыҟоуп, уа нас аҽы бзиа ахәыҭнак ахыбуеит иара. Иара аԥшәмагьы дабаргьы ҟалоит. Ара ҳҿы уҩыза условиа ҳамаӡам. Абра президентски аҿы нас аԥара иазоурышьҭуа маҷуп, маҷуп. Аҽыбӷаҟазара наџьнатә аахыс аԥсуаа иртәышьҭран, иазҟазан. Урҭ ртрадициақәа иахьа рырӡра азин ҳамам ҳәа азгәарҭоит аҽааӡара знапы алаку. Аԥсуа ианакәызаалак бзиа ибон, ҽыла акәын нас, нхарагьы, ныҟәгасгьы, ныҟәарасгьы, анахьгьы, арахьгьы, ҽырбаҽас иҟаз аҽы акәын. Аҽқәа аԥсуаа ҳшьа иалоуп, бзиа рбоит, аԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра аиҳабыра интерес ҟарҵароуп, иазоурышьҭроуп аԥара, иазоурышьҭроуп абри аорганизациа ыҟазароуп, абри ахырхарҭа иалаго. Сынтәатәила Аԥсны аҽырҩратә сезон хыркәшоуп, иара Урыстәылагьы ус акәхеит. Иааиуа ашықәс ааԥынразы Краснодар аҽырҩратә сезон хацыркхоит. Уаҟа иҭаку аҽқәа еиԥҟьарада рҽазыҟаҵара иалагоит уажәнатә. Акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, ҳаспорт абзиабаҩцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.